za masamba zimene ochita malonda ena anathira mankhwala pofuna kuti zikhale nthawi yayitali zisanawonongeke. Tomato ambiri otereyi akumachokera ku madera akwa Jenda m'boma la Mzinda, amene alimi ena akumamuthira mankhwala a diphane. Kuchokera ku Mzuzu, Sam Kalimira ali ndi nkhani yonse. Mkulu wona zaulimi m'boma la Mzimba a Ezra Mbendera anati anthu amona ngati mankhwala a diphane angapangitse kunena kuti tomato kapena masamba azikhalitsa asanawonongeke. Ambendera anena kuti mbewuzi akazithira mankhwala a diphane zimene akukhala sabata anthu asanayambe kudya. Iwo anena kuti kudzera ku khonsolo ya Mberwa alimi akuwalangiza kunena kuti asiye kuthira mankhwala awa nthawi yomwe akugulitsa tomato kapena masamba, ponena kutero zikhoza kuyika chiopsezo cha matenda kwa anthu. Mankhwala amenewo amati akathiridwa ngati ndiopera tizirombo pamene tomato ali m'munda pamakhala nthawi imene imaperekedwa kuti ikapita nthawi yakuti masiku mwakuti mukhoza kuthyola tomato uja ndikukagwiritsa ntchito. Komano kutenga mankhwala omwe ukagwiritsa ntchito pansika kumene konkulakwa kwalakwira anthu amene akugula. Mkulu wona za mankhwala mbewu ya Pest Control Board ku chigawo cha Kumpoto a Blessings Mulima anati ofesi yawo ikudziwa za mavutowa, komano anena kuti vutoli lithe zifunikira mgwirizano. Amulima anena kuti mankhwala mbewu ndi woopsa ndipo anthu akuyenera kusamala akamagula zakudya. Ngati inspector komanso pamodzi ndi BCP tayenda m'madera ambirimbiri kufalitsa uthenga wadziwisa anthu ogula ngakhale ogulitsa zakuopsa kwa mankhwala. Komabe ngakhale zili choncho I think aliyense akuyenera kutengapo gawo, kaya achipatala kaya azamalimidwe ngakhale ogula amene kuonetsetsa kuti zimene akugulazo zilibe mankhwala zotipezeka bwino. Mneneri unduna za ulimi a Gretchen Lungu anati undunawu ukudziwa za vutoli ndipo anena kuti akuluakulu kuchokera ku ofesi ya zaulimi ku Mzimba komanso ku Mzuzu ADD akufikira alimi kuwaphunzitsa kuopsa kwa mankhwala mbewu. Malingana ndi akatswiri ndi zovuta kuti munthu azindikire tomato kapena masamba omwe athidwa mankhwalawa, komano ena amanena kuti katundu wotere amaoneka omadontho komanso wotuwa. Amalawi ambiri ayamikira nyumba yofalitsa nkhani ya Times Group kamba kopitiriza kumenyera ufulu wa Malawi pogwira ntchito. Anthuwa anena izi pamene atola nkhani amakondwerera tsiku lawo pa 3 mwezi uno. Isaac Salima ali ndi zambiri. Times Group idayamba chaka cha 1985 ndipo ndi mmodzi mwa kampani zakale komanso zazikulu mdziko muno. Times ili newspaper monga The Daily Times, Malawi News, Sunday Times, Times Radio komanso Times Television, kuphatikizapo masamba ena pa intaneti. Pamene dziko lino lagwirizana ndi maiko ena pokumbukira tsiku la atolankhani pa dziko lonse lapansi, anthu ena oonera, omvera komanso owerenga newspaper za Times ati ndokondwa ndi mmene nyumbayi ikuchitira pogwira ntchito yake. Times iso ndi mmodzi mwa station imene so imandisangalatsa kwambiri. Kwa ineyo Times ndi imenenso ndimayikonda kwambiri. Pali Times Radio, these newspapers ndi zimene ndimakonda kuwerenga kwambiri. Even TV, pama television stations ambiri aku Malawi kunoko, ineyo my favorite ndi Times. Ifayona ndipena pake ndimayiona ngati kuti simakhala biased. Ndiyo kwanu kwa ntchito kuti timayamikia poti zinthu zimatha kumaziyendetsa bwinobwino koma makapena pake sipambane pa chofoka yani. Ine ngati Times ndikuona kuti ikugwira bwino ntchito chifukwa nthawi zambiri yakhawa timakonda kuonera mapulogalamu osiyanasiyana pa Times ngati Hot Current. Mu chaka cha 2013 kampani idagwiritsa ntchito ndalama zoposa $1 million pokhazikitsa kanema wake wa Times amene adali kanema woyamba mdziko muno kukhazikitsidwa ndi kampani imene siyaboma. Kanemayu wakhala kukondedwa chiyambireni. Times Television ine mapulogalamu ena okondedwa monga kwa Gwanji, Hot Current, Times Exclusive, pamene Times Radio ine mapulogalamu ena anso abwino monga Times 360 zomwe newspaper zalemba komanso mapulogalamu ena osangalatsa komanso ophunzitsa anthu. Kampani posachedwapa idagula makina apamwamba osindikizira newspaper zake
amene achititsa kuti newspaper za kampaniyi tsopano zizituluka mochititsa kaso. Bungwe la Media Institute of Southern Africa MISA Malawi lati chaka cha 2020 kufika 2021 chidali ndi zochitika zochuluka zokhudza atolankhani. Wapampando wa bungweli Teresa Ndaka wati ngakhale lamulo lokhudza kupeza nkhani mosavuta lidakhazikitsidwa zidali zosakhala bwino kuti atolankhani okwana 20 adawachita chipongwe chosiyanasiyana. Andaka amayankhula izi pa mtsutso umene udakonzedwa ngati mbali imodzi lokondwerera tsiku la atolankhani pa dziko lonse la Malawi. Jameson Chauluka ali ndi ripoti ili. Tsiku lidayamba ndi ulendo wa ndawala kuchokera pa Kamuzu Upper Stadium mpaka ku hotelo ya Malawi Sun kumene kudali mtsutso pa nkhani ya ufulu wa atolankhani mdziko muno. Polankhula ulendo wa ndawala utangotha, Andanga ati ngakhale kuti lamulo lothandiza anthu kupeza uthenga mosavuta la Access to Information Act lidayamba kugwira ntchito, atolankhani 20 akhala kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana kuchokera mwezi wa Januwale chaka chino. Chikondwerero chaka chino chakumanizana ndi chikondwerero chinanso chakuti padutsa zaka 30 pamene atolankhani adagwirizana kuti agwene logwira ntchito moyima paokha. Pamenepa Andanga ati nkofunika kuti atolankhani mdziko muno aunikire ngati mgwirizanowu wa baladi zipatso. Kuno ku Malawi tithakusangalako za kuti lamulo la Access to Information linayamba kugwira ntchito imene chili chida chotithandizira kwambiri kuti tithe kupeza mauthenga mosavutikiraso kwambiri. Komanso timayang'ananso kwambiri kunena kuti kodi tikuchokera kuti ndipo zovuta zimene takumana nazo mu njira imeneyi mu miyezi yapitayi ndi zotani. Mwachitsanzo tikangoyang'ana kuyambira January mu 2020 kudzafika lero lino atolankhani okwana 20 achitiridwa nkhanza zosiyanasiyana, kumenyedwa, kuopsezedwa, kumangidwa kumene, komanso mwina nthawi zina kuwayitana kumene kunena kuti akayankhe mafunso chifukwa cha nkhani zawo. Ndi zimene zizi zikutidandaulitsa kwambiri, ndi trend yonena kuti sikutisangalatsa chifukwa ikupereka mantha, ndipo atolankhani atha kuyamba okha mwina kumadzipanga pa Chingerezi timati self censor, kumadzitsutsa okha kunena kuti ichi mwina ndisalembe chitha kundika m'mavuto. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wa Saulos Chilima wati amazindikira kufunikira kwa atolankhani pa chitukuko cha dziko lino. Achilima ati ntchito ya atolankhani ndiyofunikiranso kwambiri lero makamaka pamene dziko lonse lapansi likulimbana ndi matenda a COVID-19. Mutu wa chikondwerero chaka chino ndi kulemba nkhani zopindulira dziko. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku Times TV tibwera saposedwapa. Tsiku ndi tsiku moyo umatipasa mwayi opanga chisankho choyenera. Chisankho chokhala ndi thupi losalala bwino, kupanga zinthu motakasuka, kuchotsa mafuta, kukhala aukhondo ndiso odziteteza ku mliri wa COVID-19. Pangani chisankho choyenera lero posankha katundu wa Purity ndi kukhala otetezeka. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country.
takulandirani. Bungwe loona za migodi la Malawi Chambers of Mines lati ndilokondwa ndi ganizo la mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera lokweza chuma cha dziko lino kudzera mu ntchito za migodi. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Grain Malunga ati dziko la Malawi lili ndi miyala yambiri ya mtengo wapatali imene ikhoza kutukula chaka chino dziko lino. Pepani Taunga Sabola akutifotokozera. Polankhula ku mtundu wa Malawi usiku wa Mulungu, mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera anati ngakhale dziko la Malawi lili ndi miyala yambiri ya mtengo wapatali ndi zokhumudwitsa kuti dziko lino sili kupindula ndi miyalayi. Iwo anati nkofunika kukhoza zinthu zina kumbali ya migodi kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a Malawi Chamber of Mines a Grain Malunga anati dziko la Malawi lili ndi miyala yambiri ya mtengo wapatali yomwe ingathandize kupititsa patsogolo chuma cha dziko lino. Ndi miyala yopangira fetereza, ndi miyala imene panopa yakiwa kwambiri yopangira mabhagire, magalimoto akamene mafuta komanso kupangira zida zopukutidwa kuchoka kumbepo kupanga magetsi komanso kumphamvu ya dzuwa. Miyala imene inayo timayiphula kuti maheya indiso miyala imene timapanga tulo kuti zikhale zolimba koma zopepuka amatina opium. Ili ndi miyala yopangira penti komanso yopangiranso mabhatiri amati titanium. Inayo miyala yabwino yambiri komano pofunika kuti tapote tatangwatsandiza makampani amene akukupedza miyala imeneyi kuti ntchito yawo iyende bwino kuti pakasachaka chimodzi kapena chiwiri atsegule migodi kuti chuma cha dziko lino chiyambe kuyenda bwino. Naye katswiri wa zachuma pa sukulu ya ukachenjede ya Chancellor College a Ben Kaluwa anati nkofunika kwambiri kuti dziko la Malawi ligwiritse ntchito chida chilichonse pamene likufuna kupititsa patsogolo chuma chake. Kwa nthawi yayitali dziko la Malawi lakhala likudalira ulimi pa chuma chake. Izi zinachititsa kuti nkhani za migodi zikhale zobwerera mbuyo. Apolisi ku Mzuzu achenjeza amuna ena pa nkhanza zimene amachitira amayi nthawi yokolola mbewu zakumunda ikakwana. Malipoti akusonyeza kuti nkhanza zoterezi zimakonda kuchitika m'miyezi ya July, August mpaka na December. Sam Kalimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu ku polisi ya Mzuzu a Tomek Nyaude anayankhula izi pamwambo umene a Catholic Health Commission mu Diocese ya Mzuzu anakapereka mipando ndi matebulo ku ofesi ya polisi imene imaona za anthu omwe achitidwa nkhanza ya VSU. Anyaude anena kuti mu nthawi imene alimi akukolola zokolola zawo apambo ambiri amasiya akazi awo. Atengera mwina nthawi zina nyengo imene pachaka tiyerekeze ngati tikati takolola zakumunda nthawi zambiri mabanja ambiri mtakubwerezeka chifukwa kuti mwina atalima limodzi basi mwina bamba kuna mayi amapanga nkhanza zawo chikamuthamangitse komanso mwina nthawi ngati ya zikondwerero kutha kwa chaka nthawi zambiri kumakhala mwina ena afuna apite kusangalala ngati kunyanja ena mwina akaledzere zimene mwina wina zimakhala zomusangalatsa zimene zimakasofyulo kazi na mina kusefana maganizo zimene mapeto ake zimatsumira nkhanza mabanja. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu oona za umoyo ku Diocese ya Mzuzu a Marvelous Matope anati ofesi yawo inagula katunduyo ndi kupereka ku ofesi ngati njira imodzi yolimbikitsa apolisi kuti adzigwire bwino ntchito polimbana ndi nkhanza zomwe zochitika kwa amayi ndi ana. Kumva ndithu kuti ku one stop center yathu yakuno ku Mzuzu desk ya child support desk ya child support unit kumene kwa kulibe mipando yokwanira andi office apolisi amalipira kuti akhale kumene koko chifukwa choti kulibeko mipando. Ndiye ndinachiona cha nzeru kuti tipereke mipando kumeneko kuti office imeneyi izigwira ntchito. Ndi thandizo lochokera ku UK mu Department ya International Development. Apolisi mdziko muno ali ndi nthambi yolimbana ndi nkhanza zomwe zimachitikira anthu osiyanasiyana ndipo nthambi anayamba mchaka cha 2000 pomwe ana ndi amayi ndomwe ambiri amakandirako thandizo. Bungwe la Bible Society of Malawi
lati lakhazikitsa mabaibulo a ana ndi cholinga chofuna kulimbikitsa mchitidwe owerenga baibulo pakati pa achichepere. Mkulu wa bungweli a Clapperton Mayuni wanena izi pamene adachititsa maere achitatu pa mpikisano wa Jaire Bible House. Bungweli lili ndi malingaliro omanga ofesi zake zatsopano ndipo likuchititsa mpikisanowu umene munthu wamphumi azapate mphoto ya galimoto wa mtundu wa Benz E250. Amayuni afotokoza zambiri. Kwakukulu ndikoti Bible Society ipange ubale ndi mipingo, because mipingo yosiyana-siyana ndimene ikumakhala ndi Khristu awo. So we are tukupempha kuti mipingo itenge advantage of my products amene takhazikitsa makamaka mabaibulo a ana, youth bibles, komanso my youth bible clubs, komanso maprogram ongati kuti let the children encounter Christ, to partner with us so that they can use those tools waphunzitsa ana mawu a Mulungu. We also applaud the work of youth ministries in Malawi. Mkulu wa bungwe la Bible Society of Malawi a Clapperton Mayuni. Wapampando wa komiti imene ikuyendetsa mpikisanowu a Rapson Mungawi ati okondedwa ndi mmene mpikisanowu ukuyendera. Tikozana kuti mpikisanowu ukuyenda bwino, monga mukudziwa kuti kwabwera mliri wa COVID-19 ndipo watichitira disturb maplans athu. Kwa Mulungu wathu ndokhulupirika ngakhale panali kusiyana kwa zinthu, matikiti agulitsidwabe komanso anthu ena akutithandizira mu njira zosiyana-siyana. Chifukwa kuti apapa tachita ku raise ndalama zodutsira 20 million. Matikiti alipompo komanso anthu ena angokhala ndi kufuna kwabwino akutha kutithandiza kuti tipange ndalama zotumikira kumanga nyumba ya Ambuye the Jaire House. Tawonjezera kufika 3 July chifukwa kuti tipeke mwayi kwa anthu ambiri kuti nawonso agule matikiti ena. Komanso popeza mu plani yathu tinena kupanga ndalama zochulukirapo and pamene umene sidafikire panchifukwa chake tinoti sindipeke mwayi kwa anthu ena agule matikiti ochuluka kuti mwina tikafika mu July tikhozofikira ku ndalama zochulukirapo kuthandizire kumanga Jaire House. Pokondwerera kuti kampani ya Reunion Insurance yakwanitsa zaka 16 ikugwira ntchito mdziko muno, ogwira ntchito ake apereka kamtundu osiyanasiyana ku Malingunde Secondary School for the Blind mu mzinda wa Lilongwe. Sukuluyi ili pansi pa sinodi ya Nkhoma mu mpingo wa CCP ndipo ili ndi ophunzira 45 koma yati thandizo limene imalandira kuchokera ku boma ndi losakwana. Matthews Kasanda ali ndi ripoti ili. Ndalama yomwe boma limapereka ku sukuluyi imagwiritsidwa ntchito pogula chakudya cha ophunzira, kulipirira magetsi komanso kutengera ku chipatala ena mwa ophunzirawa akadwala ndi zina zambiri. Mlembi wa zamaphunziro ku Nkhoma Synod Amos Mwale wati ndalamayi ndi yosakwanira kuthandizira ophunzirawa mwezi ndi mwezi, kotero sukuluyi yakhale kudalira akufuna kwabwino. Pamene talandira katundu ameneyi tikhulupirira kuti athandizira anawa kuti aphunzire popanda zovuta. Pamene mwana akuphunzira kapena pamene mkolo likulimiza mwana kuti akaphunzire pamafuna kuti alandire zakudya komanso akhale ndi madzi. Chifukwa chake pamene Reunion atipasa chakudya komanso madzi amene atipasa pano pa Malingunde athandizira ana aphunzire popanda zovuta. Mkulu wa kampani ya Reunion Insurance a Dorothy Chapeyama wati nthawi zonse kampani yawo ikamakondwerera kuti yaonjezera chaka china chiyambeni kugwira ntchito mdziko muno imafikira wanthu popereka thandizo. Nde chaka chinocho tinaona kuti kunali kofunikira ndi kuyenekera kuti tibwere kunoko ku Malingunde School for the Blind. Chifukwa kufufuza kwathu tinaona kuti anali ndi zosowa zambiri. Ndeta bwesa chithandizo chingakhale sichingathe kuchotsa zosowa zawo zonse, koma tabwesa thandizo limene tikudziwa kuti mwina liyathandizako ku nthawi yochepa. Limodzi mwa thandizo limene labweresa ndi water tank, chifukwa kuti kunoko kuli vuto la madzi. Ndinaona kuti tikabwesa water tank izathandiza ku vuto limene